Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, emma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Zabeleži ga Imam al-Bukhari hadis sahih, hadis pod redem broj 6412 Ibn Abbas radijallahu an kao pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam vakirga. Niyametani megbunun fihima kethirun minan nas, as-sihatu wal farag. Дуи благодетија колен цартани измамиме буттаро мануша. Дуи благодетија коло мануша најхарица користине на олен. О састипа, емо слободно време. Оја баш агар, валлахи. Само размислин харица, ем вртин тирошеро околу туте, кади ке хилјада мануша, баш леко ја тако. Берша ковиме ко болничко кревети. Пут олендар ко апаратија. Постојано та неко медикаментија, ко хапија, ко инфузија. Наштите хан со мангена, наштите пиен со мангена, наштите уравен со мангена, наштите уштен хем те пирен, пири уну концар, пире чавенцар, наштите радуинен пес околу пири фамилија. Саво живото живине на ола, а саво живото живине ату. Споредин, па онда кади ке содингјатот о Аллах субханаху ва теала таро благодетија. Асар користинејату од ола благодетија. Буд амендар незахвалне Аллахеске субханаху ва теала. Козо ми гото Аллах субханаху ва теала те дел амен, ипак нас јам захвална. Увек нешто фалини аменге. Увек нешто недостасуини аменге. Увек не саржалинај амен ко паро живото. Забележинга има муслим хадис сахи, hadis pod redem broj 2820 Аиша радијаллаху анха, кој опишиндој у ибадете пейгамберскоро салаллаху алейхи ва саллем вакирга, кане якуму мин ал-лейли хатта татафаттара qadamahu. فقلت له لما تسنو هذا يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. Одозом о пейгамбери салаллаху алейхи ва саллем клајнини сине нокно намази со патамао лескере шувлјовена сине. Па вакиргумо леске соске кереја саакава ја Расулуллах. Кеда о Аллах простингатире мината им идна гюнахија. Па вакирге о Аише, зар навајлани ли тоав захвално роби е Аллахеске субханаху ва теала. Пейгамбери алейхиссалату ва салам, иако сине најшукар створење Аллахескоро, кога најшукар пенџаргаем спознанге Аллахе, која најпобударала сине олестар, од ова наделале сине ко право те попуштини. Напротив, појачини сине пиро ибадети, набило вола захвално роби е Аллахеске субханаху ва теала. Ото мироправо, капучавтут па вакер манге, кој тано тиро најшукар амал? Кој тано дова кова со ту вајланите обратинеолеске најпобуд пажна хем внимание. Буџене аканакава керен, одојатан миридај или миродат, мири ромни, миречаве. Океј, капучавтут. Дали о амал тано одова, кова му кела пире амале, ко паро хали? Дали о амал тано од ова кога повлечини пе мукела пире прале ко цедило, кога улеске најпотребно и помоć на Аллахи. Чачутникано амал тано од ова кога ко најпаро хали тано узитуте ем поможинитут. А дали ту размислингам баши тиро најпаро диве? Пучлан ли тут ковај тано миро најпаро диве? Валлахи, најпаро диве тано диве кога каму кенамен ко гроба Андре. Кога ка фрден упријамен ди пуф, кога ка чова коркори, кодова тесно, темно, хем мрачно тан. Кога кад си дајек дром, кога на джанаја кај ленгари амен, хем соа джикери амен. Кој ондак кога ова пародиве, кога коламенге најпотребни помоć,
кој таро одоласо на бронгјам какул аменсар. Амаридай, амародат, амари ромни или амаре чаве. Валлахи никој. Са олака спреминенамен, ка венчико гробо, ка мукенамен, хемонда киранем пес палал. Каровен, курко, дуй, трин, масек, шом масек, берждиве, а ондак ка продужинен те живинен пиро живот. А менсар, джанена ли кој коволко гробо, амаро најшукар амал, наречимо шукар дело кердо искрено, која нав е Аллахеске субханаху ва та'ала. Забележинга има муслим хадис сахи. Хадис потреден број 2960 аро Енес ибн Малик ради Аллаху ан. Кај пејгамбери салаллаху алейхи ва саллем ва кирга. يتبع الميت ثلاثة أهله وماله وعمله فيرجع اثنان ويبقى واحد يرجع أهله وماله ويبقى عمله. Трим буке испратинена е меите е дженаза. Лескири фамилија, лескоро барвалипа, ем лескире делија. Дуј иранена пес палал, а јек ачололе. Ирани пес лескири фамилија, лескоро барвалипа, а леја ко гробо хулела, само лескоро шукар дело. Па користин кер шукар делија, ов захвално е Аллахеске субханаху ва та'ала. Користин тиро састипа, хем тиро слободно време, ки покорно се Аллахеске субханаху ва та'ала. Молине Аллахе субханаху ва та'ала, те поправини амаро стајни, амаро имани, те доламени хляси, увек тоа захвално е Аллахеске те бареке ва та'ала, е молине Аллахе субханаху ва та'ала, те керламентар адала, кола со одиве кога каму кенамин ки пув, а мен сартареа каја дуња тела буд шукар делија искрена керде, која нав е Аллахеске субханаху ва та'ала. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуh.